Lengus. Ultimus tempu li, N sta paradu, N ka kre koba mudjer pamodi N tene un musika di mudjer ki N tene pa fla. Clarice Fernandes, tudu dretu? Nau, nau, e e xe e xe xeidau ki ta mosinhu, tanbe algen ta mete kela nomi tanbe. Mosinhu, nhos oia un kusa, pa N fla nhos un kusa gomi nhos oia. Mosinhu, N ata oia munti i mosinhu, kada algen ku si korpu ta fase ke ki kre. Mas, aves nu ta uza nos korpu pa nu fase munti kusa, aves mas pa prizenti. ta ben prejudika-nu. Pamodi ta ten algen bos bu ta sta bandi bu ta djo pa no bu ta kore ta kore txada ma no ka nasi na txada bu ta fasi putaria o ta fasi bandidesa ma ta txiga tenpu ku ta kre para pa ser filis ku kel algen ningen ka ta kre ser filis ku bo pamodi tudu algen tene medu tudu algen ta kre txiga kre atras pamodi e oia munti kusa ki ka bali pena mi nta fla tudu algen tudu kel algen ki gosta di si kabesa ki gosta di ser filis ka nu ka nu ama ruspeta un bokadinhu nos imajen. N oia un monti, N ata oia monti vídiu di mudjeris i, i so na kalsinha, ta fase paranoia, ta fase kel-li, ta fase kel-la. Nun ómi, tudu ómi gosta di mudjer, ma nun ómi ka kre mudjer tola, ka kre mudjer puteka. Ami N ta fla nos tudu ki sta na mundu, ami sima sta li, nun mudjer ka kre ómi bandidu, drogadu. Tudu algen kre un ómi trabadjador, un ómi onestu, un ómi fiel, un ómi dretu. É pur isu ki N ta fla, si bo bu kre un ómi dretu, un ómi fiel, Ka bu ka bu pinta papel di kel ki omi ka gosta. Pamodi dja N oia. Ami senpri N ta apoia mudjeris. Ma ami senpri tanbe, si N oia mudjeris ta sa ta stika dimas, N ta fla nhos, nhos oia, ten un monti algen, mosinhu, kusa mas bunitu ki ten na mundu, algen ta guarda kel ki kel ki mas e ta sukundi. Bu ta te gosi di sin, kada algen atxa ma monti mudjer ta pensa é si propi. Fla genti mo ku subskrebe la. Mosinhu, pa fla nhos un kusa, nos tudu, tudu algen ki subskreve, tudu bes ki N fase vídiu ki N pui na YouTube, ta bai diretu, nhos ta odja, nhos ta ten notifikason, nhos ta odja nhas vídius. Mosinhu, nun mudjer na mundu ka kre omi bandidu. Nun omi ka kre mudjer levianu puteka. Nhos sabe pamodi? Abo bu atxa, munti munti algen fla-m, N kre atxa un maridu pa N ser felis. Abo bu kre atxa un maridu pa ser felis, mas abo tanbe di kel kusa ki no ta odja na redi sosial tanbe, Ki omi ki ta panhau pamodi kel kusa ki mas N gosta di oia nha mudjer ku el, tudu mundu dja ka oia, N ka ta fla tudu mundu, N ta fla padruga N kuladera. Nhos ta ntende? Algen a ku ten kaba nos ki ten fidju, si kre bu ka pari ma bu pode pari manhan. A ku ten fidju, si kre bu ka ta pari bu pode adota, ma bu ten familia. Mosinhu, imajina, mi ami N pode gosta di bo, nhos ta ma kes videos di negativu ma tudu mundu ta manda. A ku manda, algen ta manda pa bo, bu ta oia di video ta fla sin. Algen ta fla si, E pora, kel mina li é mudjer di Nelson. Oia mo ki es sta i tanbe oia, oia, oia ten troxa, troxa, troxa Zequinha. Oia mo ki es sta isu, mas kila ningen ka gosta. Ou mudjer pa N fla si, N ta sta li sin ku bo, ta fla, kila dja kume, kila dja kume, kila dja kume, kila dja kume. Kila nun omi ka kre. Kila nun omi ka kre. Nos tudu no nu kre kel kusa ki nu ta xinti suguru. No nu kre algen, no nu kre un algen pa ki ami N ka ta kre sai pa troxa pontaderu. Pa N sta li sin, Lenfa dja kume. Pa ta sin kila ya kume, pa ta sin kila ya kume, kila ningen ka ta kontenti. Tudu algen ta kre ten un, bu ta kre ten un algen ku ta xinti suguru. Tudu algen, mi sima sta li, mi ka kre, mi ka kre nun mudjer puteka na nha vida. Aves é kila ki nu ta gosta, mas é kila bu ta gosta mas un dia bu pudi disgosta, nhos ka sabe ma kila ten. Pur isu ki N ta fla nos tudu mudjeris, omi, no nu toma grandi kuidadu ku nos korpu, nu toma grandi kuidadu ku ku internet, pamodi nu toma grandi kuidadu. Pamodi munti algen ta ta mosinhu, nada é ka pa senpri. Nada na mundu é ka pa senpri. Aves bu sima bu sta li bu ta pensa, bu ta fla si, bu ta fasi un munti paranoia, bu sta ku algen, mosinhu, ami N gosta, ku gosta di mi, ki N gosta di bo. Ai nha mai, dja diskonsentra N gosta di Mosinhu, oxi li na kes skola li sta xeiu di algen pa. Nhos para, N bai na kau ki N ta papia, ma nhos pa ta patilha manenti. Mi ta pera ma tudu algen sta dretu. Mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu é pa bu sta ku un algen ku. Pamodi gósi é kunfiansa na mundu ka ten más. Kunfiansa na mundu ka ten más. Má es si ka ten, tenta mostra kel algen ma bo é di, nhos é di kunpanheru. Pamodi tudu algen ta krê tene si padás. Nhos sabe si padás é kuzê? É kel dos kurason ki nhos ta fase un sô. É kel-la ki ta fladu si padás. Pamodi tudu algen, tudu ómi ta krê tene bon mudjer dentu kasa. Pa el fla, Nau, kel-la é nha mudjer, nha madia fia, nha família ku ta krê kasa un dia. Tudu mudjer tanbê ta krê ten. Má, es ta krê ten, mas tanbê Zé ka, Zekinha sa ta da patrua ku ladera, purkê la tanbê ken ki ta krê? Ami N ka ta krê sta li nsin pa N sta li nsin pa, pa, pa sota pontadu dedu. Ami, ami N pasa pa risu. E si nen su gosta di mudjer, bu ta disgosta, akodje-l, bu ta odja tudu kes omi ku ki yora konta. Si ka ten algen ti pasadu, ma ten algen ki staba lonji dimas. Imajina bo ta tene, bo, bu tene, bu tene bu namoradu. Bu namorada ten fotu i nun priti kuazi na, na internet. Ten un monti ki si internet si ta dexa es ta abri kapiton es ta pui. Kel-la é un kusa negativu, mosi. É un kusa pamodi nos fidju ta oia, ta ten aves nos fidju ta ba skola, ta oia ta fla si, Pô, N oia pitada di bu mai, nho da nhu purdan, N oia zeginha di bu mai. Ô N oia. É un kusa feiu, mosi. Nos nu toma, nos nu ruspeta más nos korpu, nu ruspeta más nos kabésa. Pamodi, mosi, nho sabe, la Kau Verdi nu ta kriaba, bu ta bu ta oia mi, N ta lenbraba nhas irmas, bu ta xinta ma xintadu, mamai ta da giba pa bu xinta ben xintadu, mésmu si kre bu da kabésa ka bali. Ma prontu, algen ta da se kabésa valor, ta da se korpu valor. Mosinhu, fladu i ten un monti algen ki ka sta pensa ku kabésa más, sa ta pensa ta pensa ku kabésa di baxu. Pamodi mudjer ten un monti kuza. Mudjer pensa ma ke ma konformi es sta bistidu i kuazi nun priti bota mostra kadera, ami ami kes tipu di mudjer la nunka N ka ta gosta del. Mudjer ten ki ta ten ki ta guarda kes kusa ki Deus da-l pa e kume nel. Mesmu ki gosi ka ten valor mas, ka ten valor nau, un monti ka tene. Pamodi ten un monti mudjer ta bisti kurtu, ake oia omi ta baxa pa fasi kela, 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 tudu omi ta kre é pa kume pa larga, ma nun omi ka ta kre fasi mudjer. Ou te na facebook dja sta bistidu kuai mama ta parsi. Bu ta metedu like pamodi kusa negativu tudu algen ta bai ta odja. Ta komentau gostosa ma kela tudu algen ta gostosa si pa pudi kume, pa e tra si padas. Ma e ka ta kre pudi ntu kasa nau. Nhos ta ntende? É sima bu ta oia omi, abo bu ta nu sai bu ta bebi, bu ta dita na rua, bu ta fasi paranoia, bu bo bu kre bo sta levianu, ningen mudjer ka ta kreu. Ta fla pô nami, ke omi di kela pa ke? Esi tanbe un sin, mas ki di kela mas é pa mudjer. Pa mudjer, mudjer, pa mla un kusa, nhos toma atenson. Mudjer ta pensa me me bisti kurtu, me nau mosi. Bisti algen si gosta di bo, e ta gosta di bo di manera ki bu sta. Mas é ka pamodi po sta nun priti nau. Bu ta bu ta oia algen ta bisti, bu ta. Bu ta ergen nun priti propi, bu ta oia asi ta ami N oia mudjer ki é so pa e flau nha sa ben toma toma zekinha bu rabenta. Nau, é é ben bu fla si ki po pa paranoia otu ta xinta ta abri pe ta fasi abo kela ami aves ta xinti noju di kes tipu porka mudjer la N ta fla si pora oxi e fasi ku mi manhan N ka sa ku kin ki e fasi tudu e ta fasi ku tudu algen é kela munti munti tudu algen kre ser felis ah i e ka so kel ki N ten pa N fla nau N tene mas otu pa N fla ai. É di kes mudjer tanbe ki ta ten maridu nton ka ta pergunta ta fla na ami é soltera kel mintirosa tanbe kel é verdadi pa fla nton ta fla ka nho brinka ku di kel jetu ma ningen pa ka roba nha vida nau mosinhus mudjer nho kre ser felis ku ka ten omi é ka bisti kurtu pa moti ka era grosu ke kela nau kela nos tudu nu ta djobi ma nu ta djobi ma é pa nu kume pa nu larga mi ami nka ten koraji di panha mudjer pamodi mi dja pasa dja pasa pa mi ten kes tipu mudjer ki so oia omi i e ten ki ta i ama subi bistidu pa pa djadu perna pa mete perna gros mosinhu korpu kila na fin é baga baga ku forminga ku bitxu ki ta kume no nu ten ki ta proteje kel ki é di nos kel ki nu gosta bu ta oia abo mesmu mas tristi é mudjer ku omi dentu kasa ta bisti dretu dentu kasa aki ta sai kinto bebe aki sai aki sai di kasa ta dja ta ta dobra Po es ta pensa ma kel-la me ma abo a ku fasi tudu omi ta korta pa bo kume pa no a fasi trosa. Pamodi nos sabe ma nos omi kauverdianu no sabe nos é modi. A nos é pa no kume pa no konta pa tudu kon ku ladera. Ago ta ten kes koitadu ago ki ta dentu kasa ka ta sabe. Algen ten ki ta proteje si kabesa, algen ten ki ta proteje si korpu. Pamodi gosi li sin bu ta algen i bo ka pode nen panha un tropi na txon pamodi ka kaba go otu. N ta fla go sa ki ta bisti nhos nhos ranja nhos nhos laba. Pamodi nhos ta ma ku kasinha ta txuja faxi, ta xuja faxi, ta fika algen ta xinti noju. Mudjer é ka sima omi, mudjer ten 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 benfika, mudjer ten sangi, ten ten kusa ki ta kontise viradora. Algen ten ki ta bisti ben bistidu. Bu es ta atxa ma nos omi, nos omi, akoia mudjer bistidu kuai kurtu, bu ta bai la pamodi nu ta atxa ma ke mudjer fásil ki kualker omi ta kume. Nos é pa nu kume pa nu larga, pa nu kume pa nu larga. Ami, abo, ki omi ki ta kre pega un mudjer ki ki an ta na nun priti? Ningen ka ta kre oja pamodi e kel ke mudjer tudu omi ta kre tra si padas. E sima i kes i pilota la Kau Verdi ku ta atxa u ta oja ta trabesa na kutelu un katxor femia ku mas di 50 katxor si tras. E si ki N ta fla nhos ka nhos atxa rabesa. Nhos ten ki ta ruspeta nhos kabesa. N ata oja munti kuza, mudjeris ta pui na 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 storia tudu nun priti i kil kila u ta kre e pa provoka. Nau, N ata provoka omi. Ku ata provoka omi nau, omi ata ata xinti mas noju di bo. Pamodi kel kuza ku ata fasi la i ku ata abo su kre provoka bo omi, provoka omi. Ba bu jinaziu, bu trabadja, bu fika bu bisti bunitu, bu bu fika na bu kantu. Kila ki provokason. Provokason pa bisti nun priti pa pui na redi sosial? Kila é provokason? Kila é putaria. Kila ka provokason nau. É sima otu algen ta fla assim, ah, N ten vontadi pa Deus da-m bon maridu, bon maridu pa N ten. Abo ku ten bon maridu, é pa bu kabesa, é pa bu perda bu perefuzu ki ten na kabesa. Não, kela, kela, kela é um kusa ku ta atxa más faxi, kela é um kusa ki ta, ku ta atxa más faxi. Omi pa grandi é más faxi, mas só ki omi sta visuadu, mudjer sta tra dinheru pamodi só ki no, nho, munti mudjeris ata ranja ku omi, só ki ki ten mudjer. Ka ta ranja ku omi kel kel ki é omi ki é omi. Pamodi omi bu nha ka kre omi feiu, ka kre omi mariadu, kre omi bunitu, bazofu, ku karu ku tudu. Ma karu nhos ta kesi ma karu mi é omi ki ta da. N ka ta fla mi é bo ki N ka ta fla nau. N ka ta fla di manera, minha manera di papia. Pamodi tudu algen kre ten un omi bunitu, bazofu, sin. Kel la si bu kre si bu atxa ba bu kala simiteriu. Monti mudjer ta maxi, ta basa kadera pa tudu komu era ma kre ten un omi ki pa e te tolobaku pa e fla kel-li é di meu. Ningen ka di ningen mosinhu. Mudjer a ki ten un omi a ku ten dentu kasa, ku ten dentu omi dentu kasa, bu ta sabi si omi bu gosta del o bu ka gosta del. Bu ta sabi si omi gosta di bo o ka gosta di bo. Ten un monti mudjer ta tene lixu dentu kasa, mi ta fla un monti des é lixu. Omi ta fase-u merda tras di merda, merda tras di merda, merda, bu ta insisti bu ta fika la. Bu ka ta kre sufri, logu bu ta sufri. Pamodi dja bu sabe ki merda ki bu tene. Bu ta sabe ki merda ki bu tene. Pamodi munti omi ta sta ta sta ku mudjer pamodi di kosta. Munti omi sta ku mudjer pamodi e sta kes tola la, e ta fase kel-li, ta fase kel-la. Ya. Ma aves, si si aves bu ta kaba ta fika ku kel algen inda, si bu krê sabe pamodi distinu, aves bu ta bu ta tenta fase trosa di un algen, Deus ta da-u kastigu. Aves, aves bu ta sta ku un algen, bu ta fase so merda, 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 a ku ta ben gosta di el. A ku ten gosta del, el ta di gosta di bo, el ta kumesa ta xinti raiba di bo, el ta fla, Por, mi ku omi ki ta faze so kel-li, ami N ten direitu ser filis. Tudu algen krê ser filis. Abo, si bu krê ser filis, si bu krê ten un bon maridu, si bu krê bu ten un bon omi, e ka pode ten kariera na rua, na rua nau. Pa mi mostra, ta manda fotu pa truka un kuza, pa mi gosi ta manda fotu. Mosinhu, ami N ta fla un kuza, ami N ten fotu ki mudjer manda-m sin. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, sen duvida. Má ka ten ningen na mundu ki ta fla ma manda-l. N pode manda fotu, vídiu di kel di kes kes kusa di pornu ki ki N ta manda na grupu, kel kel la pa nu manda pa nu ri. Mas ka ten mi nunka ka manda ningen vídiu di kauverdianu. Ki N sa mi kauverdianu, N ka ta manda nen, nau, mi N ka ta manda propi. Memu fotu ki N ta manda, mi ten fotu ki algen manda-m vídiu, kel kel la, so pa mi, mi N ta djobe, N ta paga. Pamodi mi N ka, ami é ka es tipu di omi ki mi é palerma nau, ki N ta ten kusa N ta mostra, bu ta fla dés, oia kel-li, N kume kel-li, nau, nau. Manhan bu pode mostra-m fotu di nha fiju ku kume tanbe. Pur isu ki mi N ta pensa antis di N fase. Pamodi, mosinhu, ami N ka ta mostra ninhun omi i komu dja ken mina li, i omo ki N ta kumeba el, omo ki N ta fase, nau. I pamodi? I kel-la é un kuza ki mi N ka ta fase. Pamodi algen si ten fidju, algen ki ten ki ten mai, ki ten irma, ka ta fase sertu kuza. Si kre bu tene. Pamodi munti mudjer alves ta manda-u vídiu. Ten omi ki é porku te dimás, ki é porku ku liton, ku katxas, ku tudu. Ami N ta fla nos tudu ki nu sta na mundu, nu valoriza nos kabésa. Si bu kre ser filís, si bu kre ser amadu, bu ten ki ta ama. Bo ta intende? So ki munti algen, munti mudjer ki sta ta sufri riba mundu, dja el sabe ma omi ka gosta des. Dja el sabe ma omi ka gosta des. El sabe pamodi ki omi sta la ku es. Un munti mudjeris kre omi tanbe, ma es e ka kre so un omi, es e kre biroti, kel ki e famozu, e kre tudu. I N ka txan ka fla, Zeka Diabu, ke famozu, undi ke bai es abri, ma es ta kre tene kes tolobasku. Ma so ki Deus ta kansa. Deus ta kansa, mosinhu. Ami N ka kre nun mudjer puteka dentu ku mi. Mi N ka kre nun mudjer bandida dentu ku mi. Ami bu ta kre ten un mudjer, si kre mudjer dja ranja, si kre 3 o 4 o 5 o 10 omi, ma ke mudjer ta bu ta dja ba la dja deta, dja ba la dja deta, dja ba la dja deta, to kada nogosi bu ta atxa omi ka ten segredu mas, ta ba li ta pui na grupu, i N kumi ta e fla, ta fla, mi N kustuma sta ku algen, algen ta jura, ta jura, ta jura, ta jura ma i ranja 2 omi na mundu. Bu ten oia na grupu, ta rapaz ta kumi ta fa trosa. Nhos, nho, nho, kel-la é un kusa tristi. Abo, dja N oja munti omi ku mudjer dintu kasa, algen ta, u ta oja algen ta papia di bo, ta papia. Mo sinhor, kusa más tristi ki ten na mundu. Abo bu ta pensa ma bu tene mudjer ki bo bu ka tene. Nho ta intende? Aves bu ta, bu ta te, sima mudjer ta pensa ma el ten omi ki el ka tene. Ten un munti, más di 50 pur sentu di mudjer ta pensa ma el ta tene. So ki un munti atxa ma es tene omi, e kore pa kasa korda, e kore pa li, e kore pa la. Nau. Ta rabenta, mo sinhor. Anu nu nase nu obi ta fladu. Mudjer é fetu pa da amor, pa da karinhu. Má mudjer gosta di ka krê amor, mudjer gosta di sin krê só seka diabu na kadera, só kel-la. É tristi ku ta odja mudjer bu ta fla si, Ah, bo é bunita, oi, é bunita, bo tanbê é bunitu, bu ten, bo é, bo é konprometidu? Nau. Ku sepa di omi dentu kasa, kasadu ku mininu, más di oitu mininu dentu kasa. Nau, ami, ami N ta fase nha vídiu gosi, komu N ten vídiu N ta pui na YouTube, i N ta fla, N ta torna fla pa ningen ka roba nha vídiu, pa nha vídiu ki N ta fase gosi tudu N ta pui na YouTube. Ka tudu, ten vídiu ki N ta pui, ta dipende. Ka gosi N ta invita di koba algen, ami N ta koba di manera ki algen ta ri. Ami N ka ta koba algen di kes kusa na bu mai, o di kel-li kel-la, o di bu kusa nau, mi N ta koba so bu furu, furu, tudu algen ten furu. N ta intende? Gosi N ta fla, mudjeris, nos tudu ki nu sta na mundu, nos tudu nu ta kre sta filis. Si nhos kre sta filis, É ka larga gosi pega nau. Purmeru, mudjer aki nhos tene omi, pa N da nhos un konsedju. Pa N ta da un konsedju, mas kenha ki kre obi nha konsedju pa pô korason primeru. Korason manda komentáriu. Nau i Sandra, abo ka ta intende anti, abo ka, bu ka, mi N fla ka tudu mudjer nen ka tudu omi. É ka pamodi ma tudu mudjer é so puteka, é ka pamodi ma tudu omi é so bandidu. Nau. Mi N fla ten mudjer ki ten mudjer ma ka tudu. Mi senpri N ta, N ta, N ta diferensia. É ka tudu. Mi tudu nha vida N ta fla. Há ken ta fla di bandidu N ta fla sima mi, há ken ta fla N ta fla sima mi, ami N ta fla mi N ka ta fla tudu. Pamodi ka tudu algen ki é dodu. Pamodi nen dedu na mon é ka igual. Ten omi bon, ten mudjer bon, ten dodu, ten más o menu, ten otu ki é sai di kaminhu. Kada un di si manera. Mozinhu, mi, bu, bu, é, é kusa más tristi ki ten na mundu. Bu ta vive na mintira ku algen, nho sa ta intende? Dja N odja omi ta manxe, ta ba trabadju, ta fase tudu pa mudjer. Kes tipus omi la ka ten sorti, kes omi la mudjer ka kre. Mudjer é omi bandidu ki ta fuma, ki ta bebe, ki ta fase kel-li, ta fase kel-la, ta da na rua, ta toma dinheru, ta baza kondu, kel-la tudu algen kre. Mudjer so ki, mosinhu, aves, aves é tristi, e abo ta, N ta txiga, N ta, nu ta sta na Facebook, redi sosial, tene munti algen bagu na txada. Bu sabe pamodi? Gosi di nsin bu ta, ami N oja algen ki nu ta vive djuntu propi, nen ka lonji propi, ami N ta brinka ku bo pa N pa N oja. I pamodi mi, mi é ka faxi di ami, ami uns tempu N ta buskaba mudjer faxi, mi N larga seka, N fla pora, para, para seka di kori tra, mi N ka nasi na txada. N ta kori txada, kori txada, kori txada, kori txada, kori txada, ti mata kabesa. E mori nixi, mo ku sta. N ta kori txada, kori txada, dja, dja sta bon di kori txada, pora, mi ku des fidju N ta fika N ta kori txada. N ta txega un tempu ki trabadja kasa ka trabadja ti ku u pa konsentra pa ser otu algen. Pamodi, imajina un kusa, ma mi N ka kre nun mudjer tanbe pa, pa N bai pa fladu ta, i ta fladu si, i Teixeira ia kume, pa fladu i Pau ia kume, kel otu ia kume. Nau, kila tanbe ka kre nau. E un kusa tristi, ma ningen ka kre mudjer nun omi, nun mudjer ka kre omi bandidu, nun mudjer omi ka kre kusa bandidu nau. Ma prontu, ka algen ta nase ku justiça. Mi ta fla, u ta u ta ten mudjer dentu kasa, ma u ta mudjer ku omi dentu kasa, ku ses kasa kunpradu, ku ses vida sabi da sertu. E si ku ta fla, bu ta algen ta fla si, ah, mi N fasedu korda, ami N ka tene sorti, ma mi kel-li N ka sai pamodi é nha amiga ki fasen korda. Nau, abo ki fase bu kabesa korda. Pamodi é ki bu ten bu família, bu ruspeta. Monti algen, si, ta fladu omi ku mudjer igual, ma é mintira, pamodi mudjer ta mista sintadu, ma gosi so ki mudjer gosi, el ta kunpra obu, ta pui na kadera, ta mista sakedu. So ki N ta fla, mudjer ku omi é dos kuza diferenti. É dos kuza diferenti, pamodi omi ten se kadiau, mudjer ten se kinha. I na kel ki N ta obi, na kel ki N ta obi ta fla mudjer é paradu di kosta di omi ki ta fladu, ma ningen ka kel kel boka ki ta fla, ma ningen ka odja, ningen ka tra. I N ta fla, Mosinhu, aki nu sta ku nos algen dentu kasa dretu, si kre ka ta da, ka ta da, si ku ka sta dretu, pamodi dja N odja un monti omi ki ta sta ku mudjer, e ta ten se vida, dja ten se, nho, nho pa N fla nho un kusa, N sabe ma sta un monti mudjer ki ya sufri, ta sta ku omi, a ku a ku sta ku kes omi bandidu. Ki bu ta ten bu nhos kasa, nhu ten tudu. Omi dja pui na si kabesa, omi si dinheru ta kumi ta bai pa fora, ta rabenta pa tudu konku ladera. A ki txeka e pontu ki bu ka ta kre mas pa nhos bende nhos kasa ou pa nhos fasi keli, pa nhos fasi kela. I omi ka ta kre sai pamodi e sta la ta mama. E pur isu ki N ta fla mosinhu, ka ten nada mas sabi argen filis di bu jetu, di bu jetu. Pamodi ta kes e sima bu ta ten pedra na sapatu, bu ka ta konsigi anda. É si, pamodi mudjeris é é paradu di omi, pamodi nu ka ta nu ka ta nu ka ta ruspeta kes padás di nos. É pur isu ki ki tudu algen ta kre si djondju ku si padás. Abo ta kre tene ke padás, kel algen ku ta ama, kel algen ku ta xinti felis, kel algen ku ta xinti sodadi del, kel algen ku ta kre dizabafa, kel algen ki u ku ta xinti felis, kel algen ki ki si nhos briga bu ku sa bu ka ten razon bu ta bu ta pidi diskulpa. É ka kel algen ki nu ta txega kasa, otu pa kuartu, otu pa sala, kada un pa si kantu, nau. Kel-la, kel-la é ka nada, mosinhu. Kel-la é paranoia. Ka ten nada más sábi na mundu, bo bu ta sta li, bu ta txega kasa, bu ta txoma bu maridu, ta risponde-u tilifoni. Ka ten nada más sábi na mundu, bu ta afera bo ku bu mudjer. Ka ten nada más sábi na mundu, bu, bu ta ba buska mininu na skóla. Bu ka ta troka bu, bu mininu ku bebida, ku nada. Ka ten nada más sábi na mundu, bu ta, bu ta, bu ta, bu ta, bu ta vive, bu ta ten un família. Bu ta, tu sabe ma ten kel algen ku ta fla, nau, kel-li é nha padás, kel-li é di meu, kel-li nu, kel-li N ta, N ta pidi Deus pa nu bai ti fin di nos vida. Má pa bai ti fin di nos vida, bu ten ki ta ruspeta nhos relasionamentu, bu ten ki ta, bu ten ki alimenta kel amor, bu ten ki ta rega kes planta pa ka seka. Pamodi planta, ke kusa ki é ben tratadu, ke kusa ku amor, sénpri ta da sértu. Má nau, ta ten un ki é dretu, ta ten kel otu ki é mal. Pamodi sima sta di, bo ta tene mudjer, bo, bo ten mudjer dentu kasa. Abo bo ta sta li na kasa, mudjer, N dja ba kasa di, dja ba kasa di nha amiga. Mudjer dja ba la e ta kome na otel. Nho ta atxa sertu? Abo un dia Deus ta kansa bu ta pegadu. Dja N konxe munti na txada, dja N konxe munti amigu di meu ki e ka so ten serteza nau, dja e kusa dja ki ta dau burgonha. Bu ten maridu? Nau, ami é solteru. Nu sta juntu ma nu ka sta mas. Nu ka sta mas. Ten munti ki ten omi dentu kasa ki ka sta mas. Ka sta mas omi ka ta ka ta ka ta i para si dja N lenbra antena dja ben nho partida mosinhu N odja un video kel li ami N ka ten medu di fla nho nau mosinhu mosinhu ten munti algen ki ka algen nau ki é diabu gosi ki N lenbra Gosi ki antena antena pa la so pa ka fla nha video. Mosinhu un mina fasi un video ki a ta fla mi sta ku mos mi ka sta mas ma mos a ta ameasal. Ami n ta kre pa un nha nhas irmas ami nessa di ke jetu li n ka ta preokupa pa nhas irmas pa ami, ami ki kasta di mudjer ka ten amor na mundu ki mi n ta tene bu ta fla nessa ka ta da n ta ameasau di kuse di kuse pa ameasau pa sta ku mi. Mosinhu, ten munti omi ki gosta di ser kabron. Un omi mina ta fla ma e fronta ku mos, ta amiasa-l. Omi, nho nhos tene xuxa ô nhos tene droga na kabesa ô kuse ki nhos ten na kabesa? Mosinhu, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen na mundu. Abo mamai ta kria, mudjer, nha mai dja pari, xa mai ku xinha ku tila, ti dja kati-kati ku el, dja kati-kati ku pioiu na kabesa. Dja ka ti koti pa pa da kumida, dja ka ti kati pa pui na skola, dja ka ti kati pa pa di da idukason, dja da mudjer go pa buru pa ba pa toma pa bai pa ta da ku zeka diabu, ma buru na txada inda ka txiga ta pari ka ta da mininu kumida inda ka txiga, ago kaba go mudjer dja kansa ka kre sta go mas go pa amiasa ma ta mata ma ta ba so pankada. Bo keli kuzê? Abo keli ki kasa di omi es ali? Bo sinha ku ten mudjer dentu kasa, abo ku ten familia ki bu gosta del, da amor, da karinhu. Nhos para di kes paranoia di nhos omi, nhos sta sima xuxu, e ka so bo, e ka so un ku do ku tren nau. Es Nho di gosi ki N lembra, dosi e da-m propi. Nho ten nhu pudi nho kabesa ta na kabesa di propi. Mosinhu, kusa más duedi ki ten na mundu, bu ta oja un mai ta kati-kati ku si mininu ti di algen ta pui nas kosta di idukason, ta fasi tudu kusa. Xuxu di infernu ta panha, ta kre ta panha, ta sota, ta matrata. Mosinhu, ka ten dor ki ta due más di ki dor di amor. Mosinhu, ka ten dor ki ta due más ki bo detadu ta spera bu omi pa txiga kasa, ku sa mi ka ta txiga kasa, ma bu ta fika ku ke speransa ma ki ben. Ki ka ta, ki ka, ku sa ma ka ta ben, ma sa, ku sa ma ka ta ben. Bu ta fika ku peransa ma ta ben, ma ki ka ta ben. Talves ta ben, ta ben, ta, ta lonba-u. Ta ben ta dagi na bo inda. Ma sen bu ta fla ku kel algen pa tenta ma kel algen ma ta midjora, ki ka ta midjora. Pamo perefuzu aki kai la pa txon, ka ta da pa perta mas, e pa da ku martelu. Un omi ta amiasa, mosinhu. Ami N ta fla, omi ki ta amiasa mudjer, mudjer aki largau. Akua ta amiasa pamodi bu gosta di ser kabron. Pamodi mudjer ki ka kre mas, ki kre sta ku bo mas, ki ka ta da pa sta mas. Se flau mudjer, omi. Omi ki é omi, mudjer ta fla si, Oia, N ka kre pasa ku bo más, N ka ta gosta di bo más, fase bu vida, N ta fase di meu. Mosinhu, si bu ka kre ser kabron, bu ka kre ser kornu, ka bu ba la. Fase bu vida. Mosinhu, amor nu ka ta kunpra, mesmu ki gosi munta kin ta fla ma ma dinheru ta da amor, ma ka si, dinheru ka ta da amor. Dinheru ta da prazer. Ta da prazer pamodi gosi di nsin, bu ta fla, Nelson, N ta dau 10 mil eru, sima kau sta moli, Zé, pa, pa, pa rabentau ku Zé ka diabu, kusa ta labanta ki bo sen, bu ta pensa diabu ki kamba na mi. Bu ta pensa Xuxa kamba na mi. Ago N ta fla mosinhu, N ta fla kes omi ki é satanás li nsin, a ki nhos kre, a ki nhos kre nheme feru, nho ba mar di kaieta, nho ba, nho ba nguli agu mar di kaieta, nho mata kabesa. Bu ta algen ta sta ku nhos, ta da nhos amor, ta da nhos karinhu, ta kati kati ku, ta kati kati ku bo, ta kati kati, pamo kes omi ki ta amiasa mudjer li, é kes omi ki, ki ta sta ku mudjer, mudjer ta da tudu kusa. E ka ta kre pa pa mudjer larga, pa pa mudjer ser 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 buru u pa tudu tempu. Ta fla, no, kel-li é é é é nha figera di diskansu. A ki meste diskansa la ki N ta bai. Ta kóre txada, pamodi e nase na txada, ta ba pa li, ta ba pa la, ma livru dja daba. Ta kóre txada pa li, ta kóre txada pa la, a ki oia ma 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 ramedi ka ten, ta pa kasa pamodi tene kes tola la na kasa. Kes tola ta kansa. Kes tola ta kansa, kes tola ta kansa, kes tola ta ta e ta txiga tempu ta da un fin. Kes tola Deus ta ta abri otu si kaminhu. Mosinhu, ka nu aki nu ten un algen ki nu gosta, ki nu ka ta kre perde, ka nu maltrata. Pamodi dia ki bai, ka ta volta mas. Pamodi dia ki bai koia na mo di otu algen, bu ta fla, pora, N tinha bon. Si N sabia so di pa tras ma ten kusa. Mosinhu, anos e ka ku ton ben ben. Já abri, nta nta tudu diretu. Mutu mosinhu, amor ta kaba. Ten munti mudjer ki amor ta kaba, ta fika ku noju di omi. Pamodi omi ta fazeu tantu kusa na bu vida, tantu kusa ki a ki bu ta, a ki Deus ta trau kel amor, ta trau di manera ki nen si bu ten un kusa pa djudal, bu ka ta djudal. Ami N ta intende mudjer. Mosinha, ami N oja omi ta fasi mudjer maldadi, ta dagi, ta fla, ta kontisi, dagi ka nada. Ami N ta fla kel omi ki ta dagi na mudjer, kel omi ka ta da mininu kumida, mas e ka daba pa e da mudjer pa truka un kula, ma kel la ka ta da nau. Mosinha, ami é si, ami é si, di ki jetu? Ma mosinha ka nhos skese pa troka un kularia, N ta fla, N ta torna fla. E rapasinhu di ki mi N ta la di matu, dja te kanal, e verdadi pa fla, nha videos tudu ki sta li nsin ta bai pa nha kanal. Nhos subskreve na kanal, nhos pu gostu, asi tudu video ki N fase, pa N ta paga na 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 facebook, ta ba N ta pui na nha kanal na youtube. Si nhos subskreve na kel boton burmeju, si kre ta da pa nhos ta kaika na boton kel otu boton ki ta da, nhos ta nhos ta pui numeru di tilifoni ku nhos email, nhos ta subskreve, asi bu ta odja. Obrigado, kela som pa não. Ami amor n tene dentro nha peto li propi. Ke kon ta fla nho verdade n tene propi. Ago sorte n ka sa nhunta sta bom, timenti bu ka mora ku asa mu ku ta passa. Mocinho, ami homi ki dja kampia, ki si n kre toma jus, dja n toma propi. Dja n toma, dja n rabenta. Pa tudu un kuladera. Bu na nha kabesa é ka mudjer txeu ki ta poi un homi ser feliz. Pamodi si si mi n ka koreba txada, oxi n ka staba di kel manera li. N ka staba di otu manera, pamodi ma tanbe N vive tudu vida, N viaja mundu interu, N rabenta pa tudu kau kuladera. Oxi N ta da nha konsedju, N sabe ma un dia ma Deus ta abri nha kaminhu di jetu ki mi N ta kre, tudu ta bai pa frenti. Ninja é si o nau? Mas N sabe ma sta un data di o dimónis, es ta tene mudjer dentu kasa, es ta trata mo ratxa el kadera, trata mo furu, es ta es ta trata sima ki es é ka ten mai, sima ki es é nase na pé di pó. Pamodi si bo bu nase na mai, ku sabe kuse ki é mai, ku sabe kuse, bu ta sabe kuse ki é mudjer. Bu ta ruspeta mudjer. Bu ka kre mas. Pamodi nos tudu nu nase ku mo ku pe pa nu trabadja. Bu ka kre mas, larga. Bu ta fika ku mudjer, ta da sufrimentu, ta da kastigu, ta sota. Aki mudjer larga, es ta amiasa, ma es ta, ma si ka fika mi N ta mata, otu ta da pankada sin. Ami N ta fla pur isu ki otoridadi, ku genti di pulitiku. N ta manda nhos tudu pa mal di kaiata pamodi anhos, nhos, anhos José pa nhos nhos ta fase. Pamodi si N pega bu fidju ki N da-u pa fatadu, bu ta pul na kadia sima ki N mata 50 algen. Pamodi ki kel otu ki fase ka ta fasedu mesmu kusa? Pamodi nos tudu nos é ser umanu, mosi. Ami N odja mudjer ta manxe ta trabadja mo buru na txa ta trabadja mas di 15 ora. Omi la kafé ta kume ta bebe, nen mininu na skola ka ta toma pamodi mininu é ka mininu ki é pari. É ka mininu ki é pari. Kel mininu é ka pari, el é da ku kadia, el ka meste sabe kuse ki mininu. Munti algen ka sabe kuzê ki é fidju. Munti algen, es es é krê sabe sô di se dinheru pa el puru na bolsu pa el ba kume, bebe, ropa di marka pa el bisti, se se pa el te. I fladu nen ka ta mutu kume algen pa kel livru dja daba tenpu antigu ki gosi é sô na furu ki es sa ta leba pa tudu konku ladera. Ami é asi, mosinhu, ami N ten, grasas a Deus, N ten nha oitu mai di fia, N ka ten nada ki kexa. Nu tudu nu sipara. I nos é amigu, nu ta pâpia, grasas a Deus. Ka ten ningen ki ta inpidi-m pâpia ku es pamodi ma di nha fidju. Nu ten nos é fidju, má kada algen ten se ruspetu. Kada algen ta da se ruspetu. Dja nu ka ten más, kada algen fase vida. Mudjer é txeu. Ten otu ki N sufri, ten otu ki N ka sufri, kada un di se manera. Nu ten nos fidju. Kel ki N pode fase pa nha fidju, N ta fase. Tudu trankilu. Si ten konsedju, N ta da. Trankilu. Ninhun nos é ka mal. Ninhun ka leba-m tribunal. Ninhun nu ka da un. Sô nha primeru nha mãe di fidja ki. Ki N ba bebe la si loja ki N bai N ba bebe N mo dan dinheru fasil ki dan un bafatara nunka mas E e no e ma nha fia mas amigu propi nu ta papia senpri nu ta konta partida nu ta brinka nu ta papia dintu ku si maridu ta brinka dintu di ruspetu Ami un kusa ami ami é mutu difisil pa N ten algen pa nu sta pa nu ka sta mas Ami senpri N ta tene mudjer nu ta sipara ami N ta fla ka ta da mas ka ta da mas nu da dispidida nu rabienta seti po kada algen pa si kantu fla si bu vida fla si vida nen ka pa nu kontra otu dia pa nu torna kume di volta nau ma ka ta da mas ka ta da mas kada algen pa si kau. Algen ta intende? Abos ki omi flau ka ta da mas, ka ta da mas, ka algen pa si kau. Si nu sipara, u ta u ta tura kusa ka ta da, ka ta da. Sin di ponta ligau, di ponta di ponta di ponta di ponta ligau. N ka ta papia na bu vida nau, u sta ketu, mi n ka ta papia na vida ningen. Oitu mai di fidja, tudu é linda, maravilhosa, é mudjeris ki N ta dizeja pa Deus das bon omi, pa das bon pa das se vida senpri pa frenti. Nunka ka ameasa ma ta leba-m tribunal pake sempri N ta ke ki N pode. Dja N kustuma ka ta manda uns tempu N ta entra Purtugal N ka ta mandaba kuazi nada N ka ta mandaba. Ki N tinha dinheru N ka ta mandaba. Mas tudu nos amigu tudu ntende-m. Oxi N ta fase N ta da ke ki N pode da nha fidju N ta da nha fidju. Ke ki N pode ke ki N pode da N ta da. N ta da. Mi N ka ta troka nha fidju ku bebida ku paranoia ki munta ken ta troka. Kel oitu ki Deus da-m mi gosi N ka rapasinhu mi N ten fidju ku 19 anu mi N ten netu. Ami N ka ta durmi ami ami asin ami mudjer si nu sta ku juntu e pa N rabenta. Ami é ka omi ki ta ten mudjer dentu kasa, ta dita na sala, ami, si nu sta dretu, ke kusa é di ki jetu? Bíblia mi ka ten, ka ten nada a ver. Ami n ta sima kel, n ta ten mudjer dentu kasa, n ta sta juntu, i si nu, si nu, ta ten munti omi ki ten mudjer dentu kasa ki ka sta dretu. N ten munti amigas, amigus ki tene muintu kasa ki es ka sta mesmu, ka sta dretu pamodi es ten kasa kunpradu ô pamodi kondisons, kel-la tudu algen dja sa ma kel-la ta kontise. Kel-la é otu kuza. Má si nu sta dretu, nha Zekinha pa N brinka ku el tudu, ka tudu santu dia, má di vês en kuandu ki é sertu. Kel-li, pur isu ki N fla ma N ka ta fase kel kamisa. Zekinha pa frenti, Zé Karel pa tras. Dôs dia kada un bu ta odja si N ka ta kebra tudu kuza dintu kasa. Kel-la é kuza ki N ta fla nhos. Si nu sta ku mudjer ki nhos sta dretu. Nhos intende purtuges. Nhos sta dretu. Ten munti omi ku mudjer ki ka sta dretu. Mi ntende, dja N oja, ntende ma kantu amiga li nsin ki tene maridu dintu kasa, ki es ka sta dretu más di un anu ku dos. N ten amiga na Luxemburgu ki ten maridu ki ka tene, ki ka sta djuntu más di un bes, ka djuntu. Modi pidi siparason, modi tenta pa ben di un kusa ki di kel-la ka ta, ma omi ka ta seta. Mas ten ki ta seta, mosinhu. Ka ten nada más sabi pa bu vive bu vida en pas, mosinhu. Bu ta sai trabadju, ta da vontadi di txiga kasa. Bu ta algen ta sai trabadju ka ta ba pa kasa, pamodi ki txiga kasa é diabu ki ten dintu kasa. Otu algen ta sai trabadju ta kore pa kafe pa bebe pa txia kasa pa txia kasa pa pode dipista pamodi aki txia kasa é dos xuxu ki ta konta dentu kasa. Mosinha kusa tristi ki ten na mundu kusa más sabi ki ten na mundu bu ta tega na otu omi ta sai di trabadju ta konta mintira ma tene rendevus so pa txia kasa na si mudjer. Nhos sabi kila é kuse mosinha? Nhos sabi ke palavra la é kuse? Bu ta oia omi ta da media. Ta txoma argen pa pai na vida kel otu. Bu ta odja omi ta da media, ka ta txoma si fidju, ka ta txoma si mudjer nau, ta txoma otu argen. Mo sinhor, ami é ka ami, aki N toma nha kopu, N ten nhas amigu ki N ta txoma, ki N ta txoma pa nu pa nu papia, ka mudjer nau, amigus. Ami argen ke ki N ta txoma, si N ta txomau pamodi N gosta di bo. Ó, ta intende? Aí imajina un kusa, aí bu ta oja algen media ka ta txoma si mudjer ki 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 se mai di fia, ka ta txoma si mudjer ki aki duensa ta djobe la ospital, ka ta txoma ke mudjer ki afera ki ta manda dinheru, ka ta txoma ke mudjer ki ara kasa da pardia ta txer ta aki ben dia dimingu ta txa taxu fetu, kela ka ta txomadu, kela ka ta txomadu. Na vez di txoma se mudjer ta txoma mudjer dos otrus. Mosinhu tudu algen a ku perdi a ku perdi bu ta fika ta linguada txeu bu ta fla nta mata su ranja algen nta mata keli kela ka ta mata no abo ka ten modi mata tanbe bo ten modi mata bu ten kra bu ten modi mata ningen ka sta obrigadu sta ku ningen munti omi ta fla o mudjer aki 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 nhos sta ku omi ki omi ka sta da mas nhos larga e ta mesa nhos polisia nhos ta ami nten nha nha irma si na si ka ten nun kasa di omi ki sta dita ku ki ta fla nka sta mas pa omi da Guiné. N ta ba kau, N ta kunpra N ta rabenta-i pé. Nton, sima nha mai sufri, ta ala nha mai duenti la nsin, aves dja ten tenpu ki nha mai nen ka ta anda, pamodi so kati-kati pa da si fidju kumida, pa oxi, pa pari, pa diabu ba pega pa da Guiné, pa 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 da Guiné, pamodi ta amiasa ku mudjer ta txora, da-m pena de fla. Mosinhu, ten un kusa ki é más bunitu. É pa bu gosta di algen pa algen gosta di bo. Kusa más tristi na mundu é pa gosta di algen pa algen ka gosta di bo. Mozinho, kel-la é más pior ki mai lita baxu brasu. Má tanbê, tanbê na mundu, kusa más sábi ki ten na mundu é amor, é amor rispondidu pa panha kes padás pa konpleta bu pusun, pa panha kes kurason, kes un kurason pa pusun. Kusa más sábi ki ten na mundu é pa ten, pa sta sima porku na lama. Nu sabe kel-la é modi? Má ki porku ka txalá, ma ta deta labi-labi. Kusa más tristi ki ten na mundu. Mosinhu, pa nho sabe ma, ma, ma kusa é duedu, é pa vive dentu kasa ku algen ki bu ka gosta del más, ki, ki bu ten ki ta atura-l inda un bon tenpu. Mosinhu, kusa, so si txeru ta, bu ta, ta matau bu bida. So si vós bu ta, ta da gana pa sai pa kor. Ke mi ligou, mi é modi? Sabe ou não? Kusa más sabe ki ten na mundu, mozinhu. Bu ta odja omi, ami N kustuma, dja N kustuma, dja dura, dja dura. Bu ta trabadja, bu ta konta mintira, mo bu ta pidi lisensa so pa kasa, pa un sa mudjer sta di folga, pa sta la na kasa ku mudjer. So txiga kasa, ora ta da pa, ta da ora pa ben. Kusa sabi ta pasa rapidu. Kusa ki, mozinhu, a kusa dentu ku algen ku bu gosta del, mesmu bu ta ten algen ku gosta del, ki nhos gosta di kunpanheru, ki nhos sta lonji, ki aves sta lonji, kel-li ta kontise. Ta ten omi na Purtugal, ten menbra na Fransa, ten omi na Kau Verdi, ten munti omi, ten mudjer na Kau Verdi. Bu ta féria, bu ta ku mes, bu ta pensa ma é 4 dia ku pasa. Ka ten kusa sabi ta pasa rápidu, mozinhu. Kusa, kusa ki é sabi, kusa, ke kusa ku ta fase ku amor, ta pasa rápidu. Kes kusa ki abo ta sta detadu dentu ku algen ku ka gosta di nsi, mozinhu ka ta manxi, bu ta korda, bu ta odja na ora. 4 ora y 20, bu ta torna korda 4 ora y 25, bu ta torna korda 4 ora y 4 ora y 30. So si ka ta masi, kusa sabi ka ta dura. Pur isu ki aki nu tene na mo, nu nu projeta, nu nu da karinhu. Ma ningen pa ka dizanima no, mosinhu. Tudu algen ki kre ser felis, perta bu perefusu. Tudu mudjer ki ten bon maridu, Nhos ta intende, nhos intende. N ka ta fla kel-li pa algen intende. Si bu krê ser filís, é ka ranja dos ómi ku três ómi pô fésta, pô pode ta kome, pô rabenta se kadiabu, pô pê rabenta-u se kadiabu sinku dia bês, pamodi gósi di nsin un livru dja da. Gósi ningen ka ta, gósi ningen ka sta natural. Gósi di nsin es ta pô kaia, es ta pô mama, es ta pô obu, es ta pô tudu kusa. Ke kusa natural. Gosi nin sin omi, gosi nin sin so teu membra i da ramedi ma pui. Mosi ami nka ami ami nka kunsi viagra na vida. Ten munti algen gosi nin sin i ami ami nka ta kume mudjer pa mata kabesa. Ami nta kume nta kaba fai nta torna kume nta torna kume nta torna kume nta torna kume ti tanki seku. Não não koma ami nten ki ta kume kel mi pa fla ma bo é brabu. Aki da 40 anu ya kusa ka ta lanta mas nhos ta fika nstradu na furu. Ami ka ten 37 anu nka ta nen un bes un bel la Kau Verdi. Ki la Boa Vista, ki N ta obrigadu tataruga, tanbe N rabenta kusa ki N pronta sori baza, rabenta, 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 N sai ku Zé Kadiabu na mon, N ba kasa rapariga, N torna bai, N torna rabenta, N ba kasa ramanti, N bai rabenta, kusa ka ben, nunka mas N ka toma-l. Ami di meu é vontadi. Kel-li N ka ta fla, N konsigi tra tudu omi. Nhos, ten munti omi ki sa ta kume mudjer pa kume pa brabu, ta pega mudjeris, ta fla, nau, N ta ti ku ta fla-nu, ta ba kume ku viagra ku ramedi. E si ku ta muita algen ta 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 txiga un sertu pontu kusa ka ta labanta ta fla ma mudjer fase korda. Nhos toma grandi atenson ami é sima sta li sima sta li nta da un po mudjer sta dintu kol ku gosta del kusa ka ta baxa faxi bu ta da un po bu ta kusa ta bai pui la pui toma un banhu so si mudjer ka ta toma banhu ten munti mudjer ka ta toma banhu. N ta da un pon, N ta da dos, N ta da tres, N ta da kuatru, N ta da sinku, ti ki tanki seka. Ki tanki seka, kusa ka ta sai mas. La bu ta da ti ki bu roba pa tu ka meste toma ramedi. Bu ta toma ramedi ki txiga 40 anu. Nho ta fla, ta fla, nha maridu ten prublema, i si mai di fia fase korda. Nau, é so ramedi ki nho ta toma pa nho, pa nho da po, pa nho dura ku kaba. Kela é ka nada nau. Kela é ka nada nau, mosinhu. Ami nka, ami viaga nka sabe, ami tinda nka sabe si viaga é líkidu ou é ramedi ou é un paia, nka sabe, nen nka kre sabe propi, pabia ami, ami nsa ma mi ti 80 anu nta rabenta kusa di sima nha nha avó la Kau Verdi. Ami nta lenbra la Kau Verdi nkasa, nha avó, nha pai di nha pai kasa di. E nha avó kasa di N dos mes N kasa. Ke dia ke ami, mosinhu ami N ten kuriosidadi, N pergunta si, N pergunta si mudjer si, N fla, N fla kes omi grandi li nsin es ta kasa so pa pa mudjeris fasi kumida pa das. El fla kuidadu kes omi grandi li nsin ta rebenta Zé Kadiau ma anti ki nhos nobu, purki nhos nobu nhos ta ba bibi, nhos ka ta omi grandi ka ta sai ka ta sai ta fika li na kasa. E so oja mudjer ta troka dentu kasa, Zé Kadiau e labanta, bum, tudu kongula dja. Ami si ki nga ta fika. Era kusa ki mulher ku ta dentu kasa, ba trabalha ben dentu kasa, ben txiga num num priti dentu kasa. Rabenta se kadiau ti ki Zequinha sai kori. Ami nka sabi, nka sabi, nka sabi, ami nka sabi ma ten, nka konxe propi. Keli un kusa ki nta jura ma nka konxe propi, nen nka kre konxe propi. Ma mozinho, nka ta mutu dura sta ku nhos. Nho partilha vídeo nta pui direto na YouTube. Nho bai na nha canal nho subscreve la nho subscreve. Ma kes canal ki sta di kel jeito é ka di meu. Nha canal é é verdade pa fla. Nho sta bai nho sta tem nha foto di mi ku nha fidju. Nixi bai escreve. Bai escreve bai escreve bai escreve la. Dja N tene 100 mil inscrito. Mesmo es mandan parabéns. Dipôs N ta spera pa nhos pa kusa pa N ten 100 mil mas pa N ten pa N abri kanal sta ku uns 4 mês ki N abri kanal. Dja N ten 100 mil inscrito. N kre nhos mural pamodi N ten N kre nhos mural. Tudu kenha ki ki skreve na kanal pamodi nha vídeo sima sta li N ta pui dipôs N ta paga N ta dexa N ta pui na ma é ka tudu é ka tudu vídeo N ta paga N ta dexa na normalmenti kel li N ka ta pui kel li kel li N ka ta pui ma não não. Não, kel-li N ta pui sin, si N ka pui, diabu ta furta. Bom, nu ten un ladron ki sta li. É si propi, Nietzsche. Tudu ka ku subskreve, bu ta pui gostu, bu ta komenta. I na kel kanal ki sta di kel jetu, nhos komenta, nhos fla pa e tra vídiu, pa ka pa e ka pui vídiu pa di nu sai. Kel-li é ka di meu. Pamodi kel algen ki ta ta mira-m ta pui vídiu, ma kel algen ta sta na nha live li tudu santu dia. N ka sai kenha, si é omi ou mudjer, ou diabu, ou xuxa, ou ke, kel algen li. Tudu algen, ka nhos gosta na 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 ningen nau. Abo, tudu algen ten si boka pa e ladra. Tudu algen tene si talentu. Ka nho ben toma di meu pa nho ba pô na nhos kanal ki mi N pode pô na di meu. Nho ntende? Tudu algen ta fase múzika, e ta pô na si kanal. Abo tanbe, abo tanbe bu pode pô di bo tanbe. Nho dja ntende? Mi nha, ami N ta pui tudu nha vídiu ki N tene, N ta pui. N ka ta pui sin. Nha vídiu, ningen pa ka tra pa pô na YouTube. Ningen, ningen pa ka tra pa pô na YouTube. Ami tanbe N ten YouTube, N ten nha konta na na YouTube pa pui, pa ki N ta pui. N ken ki subscreve bu ta bai bu ta obi tudu nha video la pa N ten video N ten musica N ten musica nobu pa sai ku Tino N tene kantu musica pa sai ku algen ki fasi ki N tene ki sa ta fasi tudu e divagar N ka tene presa N tene N kre fasi un teatro propi i N tene un surpresa N ta manda link tu su su entra na nha facebook bu ta oia logu ta parsi mi na youtube bu ta kai ka riba del ta bai diretu na youtube i N tene un surpresa pa genti la Portugal nhos pripara pamodi. De viaji txuba ta txubi, de viaji ku kenha ki kre konxe-m ta konxe-m, komo si, mosinhu kusa kusa é bedju, xa-m dexa ketu, xa-m ka linguada pamodi fofokeru sta li, korderu sta li. I mosinhu, pa fla nhos un kusa, N ka ta sai di live nau, N ka ten N tene so algen, N ten so amoris na live li sin, so algen, mosinhu sabi un kusa, N ta fla oji N ka ta N ka ta da tudu kes, ka ta da pa fla nomi, tudu kes algen ki ta manda-m kel mensaji di manhan, ki ta fla Nelson, nunka ka bu dexa di fase bu vídius, ami N ta fase nhas vídiu mosinhu, mi N sabi, ami nha vídiu ki N ta fase. Dja N fase nha vídiu ki, ki, ki so kusa ki N fase. Dja N fase vídius ki N sabe un munti ómi dja pasa-l. Ten nixi, ten, ka ten, ka ten amor. Eu ka sa kuse amor. E dipôs nu ta fala na privadu. Mosinhu, fala nhos un kusa. Ka ten tudu algen. ta kre ser di si manera ki ser. Ami, N ta resebe munti mensaji di algen ki ta manda-m di manhan, Nixi ta manda mensaji manenti, ta manda ta manda mensaji, ta fla, Nelson, Deus ta proteje-u, mi kel-la ki N ta N ta alimenta nel. Mi kel-la N gosta. Algen grandi ta fla, Nelson, nha fidju gosta di di moda di kamisa. Munti algen fla, Nelson, nha fidju fla-m ma el kunpra dos kamisa di Nelson. Ten munti algen ki N sta pa N konxe, ten munti algen. Mosinhu, N ka pensa ma N tinha fã dintu Kabu Verdi. N ten fã pa tudu ladu. N ta, N ta kontinua ta, ta ser ke ki mi é. N ka ta txa ningen, ningen kaba-m ku kel ki N ta fase, purki ten munti algen ta fase vídiu ka ta fase más. Ami ningen ka ta intimida-m, pamodi mi é ka pa senpri. N ka ta fla ma N ka ta fase vídiu pamodi medu. Ami N ta fase nha vídius. N ka ta. Ah, ok, ok, ka bu preokupa, ta sai já. Si bu ka tene poder. Ko toma di meu mosinhu Ami verdadi N ta fla Oh mosinhu N ta fla N ta torna Kel-li sta na kaminhu tanbe Mosinhu, úniku kuza N ka ta seta Ami N ta resebe kel mensaji di algen ta manda-m Nelson, N gosta di bu vídius Nha maridu gosta di bu vídius Nha fidju gosta di bu vídius I N kre N kre 4, 5 kamisa di bu akupui ki sta ki sta Nha nomi, nha kanal na na YouTube é Verdadi pa Fla I si nhos kre pa fika nho más fásil I ten muita algen ki nos é ka amigu, si N ka N tene amigu txeu, nhos ta bai na nha Facebook ta da pa nhos sigi-m, asi nhos ta odja tudu vídiu ki N ta fase, i si nhos ta bai, nhos ta bai na nhos ta bai na nha na nha na nha na nha perfil, nhos ta subi subi pa baxu, nhos ta odja ki N ten ki N pula pa partilha, nhos ta pui nhos ta kai kadera riba del, ta bai diretu pa N ta pui link, N ta pui N ta pui link dipôs, dipôs ki N sta ke vídiu li N ta pui N ta partilha N ta pui link, ma nhos ta bai na nha Facebook, nhos ta odja kel kuza ki ta ki ta parse nha rostu, ki ta parse vídiu ki N fase di pregu pregu, vídiu ki N fase. di omi rapaz di Nice di Fransa i nhos ta oia tudu nomi la nhos ta kaika riba del nhos ta nhos ta abone nhos ta da na na kel kusa ku meiu asi tudu video ki N fasi tudu i video ki N fasi nhos ta oia diretu na youtube nhos ta resebe nhos ta resebe notifikason kenha ki gosta di mi bai skreve kel é bon kenha ki gosta di mi kenha ki kre oia ku mi. Ah, ya, ya, não, se bu gosta txeu, bai bu ta dizel, mocinho. Nhos ta kuse ki N ten atral ni sin. Ami, ami N ten fé ma Dios senpri ta sta ku mi. Pamodi mi N ka ta faita ningen. Ami N ta fase nha vídiu modi algen ta fla-m pa N fase vídiu, modi N ta oia kusa, ma mi N ka ta limia nomi di ningen. N ka ta limia nomi di ningen, di ningen. Úniku kusa ki N ta fla, N ta fla kel-li mi N fase. Ami N ka ta txoma nun ómi di bandidu, pamodi mi N foi bandidu. N ka ta txoma nun ómi di ladron, N ta txoma pamodi ami N ka ta furta ningen. N ka ta mexe na kusa di ningen. Ladron, si N oja ma ladron dja furta, N ta kobau, N ta kobau pa tudu kuma ku ladera propi. N ta kobau pa bu ratxa-l kadera. N ta fla-u verdadi, verdadi pa fla e nomi di nha kanal. N ka sabe pula li, ki li, li, ki li, mas ki tudu kenha ki ki nos é ka amigu na Face ki ta sigi-m, nhos ta ba entra na nha perfil, ta kole pa baxu, tudu dia N ta dia N ta partilha. Kel vídiu ta nhos ta djobe ki ta nhos partilha, nhos ta kai kadera riba del, ta bai diretu na YouTube, nhos ta oia, nhos ta nhos ta abone, nhos ta nhos ta rakatxa kadera la pa tudu konku ladera. É si propi. Asi pa nu djuda kunpanheru, nu ta fasi kada vez nu ta fasi nhas vídiu. Pa N ka fla kuzê, eh minina, kai kaminhu. Obrigado, obrigado, obrigado. Assim, nho, quem que gosta txeu de nha vídeos, que ta kre oia sempre nha vídeos, nhos ta bai, nhos ta inscreve na canal, nhos ta oia nha vídeo sempre. Mas, mozinho, ka tem nada mais sábio, alguém pode ter dor na coração. Mozinho, a mim, a mim ka ta, Nishi, abo, Nishi, mozinho, Nishi, é um alguém que ta conta nhos próprio. Nishi no, no conche lá, lá de, lá de Cabo Verde, em Sara Passinho. Mosinhu, ami é pa nu sta djuntu, pa nu ri, pa nu konta partida, má ami é ka algen di konfuzan, ka pamodi ma N ten medu i mi N ka ta ntimi ku ningen pa stroba-m fase kusa ki N gosta. Pamodi nen Deus ka ta agrada tudu mundu, imajina ser umanu. Mesmu nos kabuverdianu ki no nen no kabesa nu ka gosta del. Ami nha vida N ta fase. Não, e N ta N ten pu like, N ten pu like na na kuza pa nhos partilha. Na nha kanal, nhos ta pu, só nho pu di kel jetu nhos ta panha nha nha vídeo na YouTube, ma nha vídeo na YouTube nhos ta djobe na skritu. Verdadi é pa fla ki é nha kanal, kel di kel jetu é ka di meu, kel algen ki ata roba nhas vídeo. Pa kai ka kuzê, pa kai ka zakariabu la dentu. Kel li gosi ki si N atxa di kai ka N ta kai ka prosi. Nha fomi, N ten fomi li. Txan ka fla, Nau, N ka ten fomi nau. N ka ten fomi, N ka, mi gosi N ka tene kabesa, N ka ten kabesa. Txan ka fla, txan ku ta fla, ma muta ken ta intende eradu. Ma prontu, mosinhu, ami N sta li pa N fasi nhas vídius. Ningen ka ta de sobra N fasi nha vídius. Ningen ka ta intimida-m, nen ku amiasa, nen ku nada. Pamodi ami ki ta panha tilifoni mi, mi boka é di meu, mi tilifoni é di meu. Ami N ka limia nomi di ningen. Si bo ka kontenti, ben txon konta pamodi abo é un di kes merda di ja. Si bo ben briga ku mi, ma N ta da katxi kadera, N ta dau tanbe ku tudu kusa. Ami ka omi, ami omi ta briga ku mi, N ta sotau, N ta pegau, N ta violau, N ta mostrau ma mi N ka ta brinkadu ku el. Ma mozinhu, gosi, gosi N ta pa kasa pa N ba diskansa un bokadinhu, pamodi N sta lonji kasa, N ta spera. Na por isu ki keridu pa mudjer kel la toradu sima laxidu li. Verdadi pa fla. Kinto, ami kel algen abi el inga sai kenha. Kel li son tudu dia ta fla kinto, sabado, sexto esi mosi ami ngosta pa nfasi nha videos pa nu brinka. Ami nka gosta di ben faita ningen. Ami ngosta di fla buraca furu bo kel kela, kel kela mas ami nka ta koba ningen na si mai. Ami N ka ta koba ningen na Ami ami N ta fla di manera ki N ta fla Bu ka ta leba nen mal pamodi N ta fla di manera pa nu ri Pa nu ri Ami ten algen ki ta faita algen rispitu Ten algen ki ta koba algen di manera ki ta da-u raiba ku tu e klama kel algen ka bali Ami ami é tudu na pas Ami nha korason é linpu Ami ami é trankilu Mi é trankilu Mi N ta pidi tudu algen tudu algen pa Deus da-i pa pa atxa un maridu sima mi li si Pa toma juiz. Mas só questão muita alguém que tá futa nha vídeos. Tá futa vídeo tá pôr na YouTube. Mesmo ontem que fazer vídeo por YouTube então depois. Não, que mo que tá futa vídeo ali, pode entrar, entrar dois soco, tá vai, entrar, entrar soco a batuneira, opa. Mas você no papel hoje mais ou menos, não fica direito. Manda para tudo quem que está no Luxemburgo que crê etiquete. Ki kre tiketi di tranka fuli ku pregu pregu Dan fala di a partir di manhan N ta leba undi ku sta pamodi N ta trabadja N ta txiga kasa kansadu i kenha ki kre tiketi pa Dan fala pa tudu konkuladera Kenha ki sta na Purtugal Kenha ki sta na Purtugal pa bu korason pa N fla nhos un kusa. Ami N ta ami verdadi N ta da ma so ki muta ki N ka ta gosta Ami N gosta di sta na nha kantu. Na nha kantu. Ami si N ba festa pa N kumi pa N bebe pa nu ri pa nu ri pa nu divirti. Mi N ka ta bai festa pa N ba briga. Ami N ka ta pa N pa N faita ken ruspetu. Nau. Ami na nha kantu pa nu konta no partida pa nu ri. Bon gentis, nho fika na pas di Dios. Nho fika ku Dios, N ta fika ku el tanbe. Manhan, otra manhan, dipos ta ten mas video. Video mas N ta fasi video mas poku é fin di simana. Fin di simana N ta kre toma nha kopu. Ami na simana N ka ta bibi. Mi fin di sabru N ta bibi ku dia di ku di. N ta toma nha kopu trankilu. Na kusa, na trabadju N ka ta bibi. Bon, nho fika dretu na pas di Deus. N ta pui na face, na YouTube. Ke tudu algen pa ba na, na YouTube. Obrigado, obrigado, Ana. Obrigado, obrigado. Tem ki ser ku pai. Tem ki ta pode ser ku pai. Pa, pa da bonita, ma kel li go, si omi ba sota, go konta mata go. Nha kode. Nha zoia kusa moi. Igreja. Dios ku mi, Dios ku nhos tudu, mosinhu. Nhos fika na pas. Dios mostra nu ku pas. Purtugal N sta tras di obidu. Pa na rabenta. Di li, di li un simana N tra nhos nobidadi. Bu notxada. Ah, ok, Ana. Obrigada, obrigada, obrigada. Olha, ten kamisa ke to fazer Nelson di kel jeito. Di, no, di kel jeito na peto, verdade, pa fla pa costa. Quem, quem quer Depois eu vou dizer onde que tá em Portugal para você vai buscar, para você comprar. Burro na jara. Bom, gente, não fica na paz. Tudo nós que mandam coração, nós fica direito.